Чилисемантень сёрмадстома теинь чокшне инжень кудов гостиницав. Чаво, ломать арасть, мон номерсэм ськамом. Чай лакавтан апак учо кенкшезэм вачкодсь. Кенкшенть панжия, икелем раужо паломань цёра ашти. Шумбраксь, здравствуйте, ёвтызе кие. Я сын великого татарского народа Фатых. Мон истя жо каршонзо мерян, а я дочь не менее великого эрзянского народа Кемаль. Вот в одиночестве скучаю, может, чай попьем вместе. Давайте попьем. И кортазевинек. Монь покш мелем ульнесь содамс. Вана тесэ мейсэ пеняцятано, минек эйдень кужонок эрзякс а кортыть, а тонавтыть. Школанок эрзякс а кортыть, а тонавтыть. А кие теньсэ чумось? Чарькодтяно. Монь ульнесь покш мелем содамс, татартнэнь Сарансо вейкеяк эйдень кужос татаронь кельсэ арась. Школаст вейкеяк татаронь кельсэ тонавтыця арась, но татартнэнь эйкакшост весе кортыть татарокс. Монь чинь кудосо лисят ушов кардазов, татар ёвкстнэ Ринатик, Маратик, быр-быр-быр-быр-быр-быр-быр-быр и весе татарокс. Зяро эрзят кудосонок эрить, вейкеньдяк эйкакшозо эрзякс а корты. И монь ульнесь мелем содамс, кода мерян тынь, татартнэ, арасть эйдень кужонк Сарансо, арасть школанк татарокс важодицят, кода тынк эйкакшонк касыть татарокс. Мекс тынк эйкакшонк татарт, а минек эрзятнень эйкакшонок мордват, то бишь рузт. Кода тынь сынст тонавтадо, мезе тейтядо эйкакшонк марто, кода трятадо эйсэст? И сон мери, монь кавто марят эйкакшом, цёра и тейтерька. Цёрыньканть марто марят кодатак проблемат арасельть, минь кудосо кортатано ансяк татарокс. Ансяк татарокс кудосо. Цёрыньканть марто кодатак проблемат арасть, тейтерьканть марто проблемат теевсть. Эйдень кужосто сы, минь мартонзо татарокс, сон рузкс каршонок. Минь мартонзо татарокс, сон рузкс каршонок. Эй, мерян, тесэ эряви марят воспитательной робота ютавтомс. Ёмавтсынек тейтерьканок. Саия мери лезэм кумажа лангсо озавтыя, карминь мартонзо кортамо, татаронь кельсэ чарькодия. Но минь-то мартонзо кортынек рузкс, мон кода кортынек, истя тенк ёвтнеса. Доченька, говорит, говорю, а почему я с тобой разговариваю по-татарски, а ты мне отвечаешь по-русски? Ну, папа, в садике все по-русски разговаривают, и я хочу по-русски. Ну, тензэ мерян, доченька, я ведь не запрещаю тебе разговаривать в садике на русском. Там все разговаривают по-русски, и ты разговаривай по-русски. Но дома мы разговариваем по-татарски. Почему? Мы татары. У тебя папа татарин, у тебя мама татарка, и родной язык у нас татарский. Ты любишь папу? Люблю. Маму любишь? Люблю. Вот так же, как любишь ты маму и папу, ты должна любить наш родной татарский язык. Кие эрзятнень эйстэ истямо трямо-кастома кортнема ютавтсь хоть вейкешка эрзя эйкакшонзо марто? Содан, вейкеяк а тесэ аштицятнень эйстэ, а конат лиятат косо масторонть келес эрзятне, кия истямо кортамо эйкакшонзо марто зярдояк эзь ветя. Вот зярдо минь карматано татартнэнь ладсо вечкеме тиринь келенек, и зярдо минь карматано трямо эрзят, сестэ киненьдяк минь а истожавтано. И кодамояк чумо а правительства, а эйдень кужо, а школа, кодамояк кияк чумо а карми. Весе эсенек кедьсэ. Бути кудосо тынь а путтадо келентень вечкема, тиринь раськентень вечкема, а эйдень кужось, а школась, а правительствась эрзянь келенть вечкеме ломантнень а тонавтсынзе, те саеви, те ушодови тетясто-авасто, тиринь кудосто. Вот вана тень коряс.